Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub tim 21 lub 4 hlis 2022. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub li txhua hnub. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li thawj tub rog ntawm Suav kuj yog tau ceeb toom cov phooj ywg ntawm Amelikas thiab Suav cuam tshuam rau roob pob txwv Taiwan. Los mus rau xov xwm dav hlau tsis muaj neeg tsav uas yog tau Ukraine yuav ntawm sab teb chaws Thawj Kis los tej zaum yeej yog koom rau cov hauj lwm tua rhuav tshem rau nkoj tua rog ntawm Russia tau tog ua ntej ntawd. Los mus rau xov xwm nom tswv Yemen tau tawm tsam cov tes phom Houthi yeej yog ntau raug yuam rau txoj cai theej tua. Xov xwm cuam tshuam rau teb chaws UAE kuj yog tau caw xav thuj Israel tawm suab thuam txog rau lawv teeb meem uas yog tua rhuav tshem tawm tsam rau cov pej xeem nyob rau ntawm lub tsev teev hawm Esa. Nrog rau ntawd Thawj Kis kuj yog qhia pom tshaj tawm txog rau teeb meem no tib yam. Thaum kawg ntawd kuv tham xov xwm cov coj lag luam ntawm sab teb chaws Suav tau nqua hu cov teb chaws lag luam ntsis 20 yuav tau tsim tsa kev ruaj ntseg rau hauv ntiaj teb. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav koom nrog rau kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Suav. Raws li xov xwm tau tshaj tawm, kev phooj ywg ntawm Suav thiab Amelikas nyob rau caij nyoog zaum no peev xwm tej zaum yeej yog yuav tau raug rhuav tshem. Kuj yog tshaj tawm raws li tus coj tub rog ntawm Suav tau qhia paub, yog tias Amelikas daws cov teeb meem tuaj rau Taiwan yam li tsis ncaj. Ntawd kuj yog tshwm sim rau caij nyoog tus coj tub rog ntawm Amelikas Yauj Thim nrog rau tus coj tub rog ntawm Suav tau hu xov tooj sib ntsib nyob hnub 20 lub 4 hlis 2022. Suav kuj yog qhia pom Taiwan tsuas yog ib thaj tsam av rwm rau Suav xwb, lwm teb chaws pab cuam tuaj rau Taiwan ces yog rau tes ncaj qha tuaj rau teeb meem nyob rau hauv Suav teb chaws. Suav kuj yog tau tshaj tawm tub rog ntawm Suav yeej yog txiav txim thaiv rawv kev ruaj ntseg tag nrho hauv lawv teb chaws thiab ceeb toom Amelikas txog rau yuav rhuav tshem kev phooj ywg ntawm Suav thiab teb chaws Amelikas yog tias lawv txhawb nqa rawv rau Taiwan tsis tseg. Ntawm no kuj yog tau cov hauj lwm hu xov tooj ntawm tus coj Suav nrog rau tus coj Amelikas tau qhia paub. Sab teb chaws Suav kuj yog qhia pom lawv yeej yog txhawj xeeb tob dav rau cov kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas yeej yog tsim rawv ntau yam teeb meem kub nruj. Nrog rau ntawd Suav thiab Amelikas ob tug coj tub rog no kuj yog tau saib laj txog rau teeb meem tsov rog Russia qheb tua rau teb chaws Ukraine. Ua ntej ntawd Amelikas thiab cov teb chaws nyob rau sab hnub poob yeej yog qhia pom txhawb nqa rawv rau teb chaws Ukraine coj los tawm tsam tiv rawv rau teb chaws Russia. Nrog rau ntawd Amelikas thiab Amelikas cov phooj ywg nyob rau sab Europe kuj yog tau nqua hu Suav yuav tau txhawb nqa rau cov kauj ruam hnyav tes rub txim niam loj tuaj rau sab seem kev lag kev luam ntawm tuam ceeb Moscow. Vim ntawm no yeej yog qhia pom Russia yuam loj tsis raug rau txoj cai lij choj hauv ntiaj teb, tau hnyav tes qheb rog loj tua rhuav tshem rau teb chaws Ukraine nws yeej yog tsim rawv ntau yam teeb meem kub ntxhov. Tiam sis teb chaws Suav kuj qhia pom lawv yeej yog muaj cov kauj ruam mus uas yog tawm suab thuam Amelikas thiab cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tau hnyav tes rub txim loj niam tuaj rau sab seem kev lag kev luam ntawm tuam ceeb Moscow ntawd yuav daws tsis tau teeb meem kub nruj koj txias. Dhau ntawd kuj qhia pom Suav yeej yog ntsiag to txhawb nqa rawv rau Russia li kev lag kev luam ua ntej cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab Amelikas hnyav tes niam tuaj tsis tu ncua. Ua ntej ntawd ib txhia coj qeb siab ntawm Amelikas yeej yog qhia pom tau tuaj ntoj ncig rau roob pov txwv Taiwan thiab txhawb nqa rawv rau roob pov txwv no. Ua ntej cov hauj lwm Suav tsim kev kub ntxhov niam tsis tu ncua tuaj rau ntawm Taiwan tsis tseg. Xov xwm hais mus ntxiv. Raws li xov xwm Nikkei Asia kuj yog tau qhia paub raws li tus coj qeb siab ntawm Ukraine kuj yog tau lees paub, lawv yog siv dav hlau tsis muaj neeg tsav TB2 nyob rau cov kauj ruam tua rhuav tshem ib lub nkoj loj nqa raws cuab luaj ntawm Russia tau tog ua ntej ntawd. Ntawm no kuj yog qhia pom yeej yog nkoj nqa raws cuab luaj ntawm Russia tau raug cov cuab luaj ntawm dav hlau tsis muaj neeg tsav TB2 tau Ukraine xa tuaj tua rhuav tshem tau ua rau nkoj ntawd yeej yog piam sij loj kawg. Ntawd kuj yog qhia pom nkoj nqa raws cuab luaj lawv hu tias cuab luaj Moscow yeej yog tau tog rau hauv hiav txwv dub thaum hnub 13 lub 4 hlis 2022, uas teb chaws Israel yeej yog tshaj tawm lawv tau xuas cuab luaj tua rhuav tshem ncaj qha rau lub nkoj tua rog saud ntawm sab teb chaws Russia. Ntawm no kuj yog qhia pom cov dav hlau tsis muaj neeg tsav TB2 uas yog tau Thawj Kim muag pab cuam rau Ukraine yeej yog muaj peev xwm tua ncaj kawg rau hom phiaj, thiab kuj yog ua tau hauj lwm yeej yog zoo kawg nkaus li. Cov dav hlau tsis muaj neeg tsav TB2 no yeej tau teb chaws Ukraine siv sib ntaus sib tua nyob rau ntawm kob tsov rog Ruab Xias tua rhuav tshem rau Ukraine. Nws yeej yog tseem ceeb pab cuam rau zog tub rog ntawm Ukraine tswj tau ntau thaj tsam kuj zoo li tua rhuav tshem rau yeeb ncuab pauj kraub ntsuab tsis tseg. Dhau ntawd kuj qhia pom dav hlau tsis muaj neeg tsav TB2 no yeej yog dav hlau muaj peev xwm pab cuam rau lub zog tub rog Ukraine coj los tawm tsam rau Ruab Xias tsis tu ncua. Txog rau caij nyoog zaum no teeb meem kub ntuj cuam tshuam rau sib tawm tsam ntawm Ruab Xias thiab Ukraine yeej yog tog rawv rau kub ntxhov. Ruab Xias yeej tau xa lub zog tub rog loj tua rhuav tshem rau Ukraine tau ua rau yeej piam sij ntau kawg nkaus rau ntau tsav ntau yam. Tiam sis Ukraine kuj tau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab Amelikas txhawb nqa rawv rau lawv coj los tawm tsam rau Ruab Xias, tau ua rau teeb meem cuam tshuam rau sib tawm tsam ntawm teb chaws Ukraine nrog rau Ruab Xias txog rau caij nyoog zaum no kuj yeej tseem kub kawg nkaus li. Xov xwm hais mus ntxiv, teb chaws UAE kuj yog tau caw tus xav tom thuj Israel nyob rau hauv lawv teb chaws tawm suab thuam txog rau kauj ruam uas yog lawv tau sib ntaus nrog rau cov pej xeem Palestine nyob rau ntawm lub tsev teev hawm Aqsa hauv nroog Jerusalem. Ntawd kuj yog tau tshaj tawm raws li xov xwm ntawm teb chaws UAE tau qhia paub. Ntawm no kuj yog teb chaws UAE yeej yog txhawj xeeb tob dav rau cov kauj ruam mus ntawm Israel tau xuas phom tswj txog rau cov pej xeem tuaj rau ntawm lub tsev teev hawm saud tau ua rau teeb meem yeej yog sib tawm tsam tog rawv rau kub ntxhov. Cov coj ntawm teb chaws Palestine ua ntej ntawd kuj yog tau nquas hu kom ntiaj teb yuav tau tawm suab thuam Israel lub tswv yim tawm tsam rau cov pej xeem Palestine tuaj rau thaj tsam. Kuj nrog rau hnub ntawd tus coj ntawm sab teb chaws Thawj Kis yeej yog txhawj xeeb tob dav rau cov kauj ruam mus cuam tshuam rau cov tub rog ntawm Israel thiab pej xeem Palestine tau sib tawm tsam nyob rau ntawm lub tsev teev hawm Aqsa hauv nroog Jerusalem, tau ua rau caij nyoog nyob rau ntawm no yeej yog tog rawv rau kub ntxhov. Teb lus rau xov xwm Twitter, tus coj ntawm Thawj Kis yog Erdogan kuj yog tau qhia paub cov hauj lwm uas yog nyob rau ntawm lub tsev teev hawm Aqsa tau raug sib tawm tsam loj, yeej yog tsim rawv teeb meem kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg rau thaj tsam. Nrog rau ntawd yog kuj qhia pom yeej yog yuav tau los thaiv txog rau cov teeb meem zoo li saud vim yeej yog tsim rawv kev kub ntxhov. Teeb meem cuam tshuam rau lub zog tub rog ntawm Israel tawm tsam nrog rau cov pej xeem Palestine nyob rau lub tsev teev hawm Aqsa saud yeej tau ua rau muaj tsawg tshaj 152 tus neeg Palestine tau raug mob, ho tub rog thiab tub ceev xwm ntawm Israel kuj yog raug mob ob peb tus, tau ua rau teeb meem cuam tshuam rau sib tawm tsam yeej yog coj thaj tsam ntawm lub nroog Jerusalem tog rawv rau kub ntxhov. Uas lub nroog Jerusalem no yeej yog tseem sib txeeb ntawm Israel thiab Palestine tsis tu ncua. Israel kuj yog tau tshaj tawm sab hnub tuaj ntawm nroog Jerusalem yeej yog Israel li hwj chim kav, tiam sis Palestine kuj pleev tshaj tawm tias yog lawv li. Dhau ntawd teeb meem cuam tshuam rau sib txeeb lub nroog no yeej yog tseem kub kawg nkaus li. Teb chaws Yemen kuj yog tau liam txog rau cov tes phom Houthi tau yuam ntau zaug rau txoj cai theem tua tau lawv kom me tes muaj hwj chim txij hnub tim 2 lub 4 hlis 2022 ntawd. Ntawd kuj yog qhia pom cov tes phom no yeej yuam ntau zaug xuas phom tua rhuav tshem rau thaj tsam, tsis yog hnub 18 ntawd xwb, nws yeej yog ntau zaug nyob rau hauv lawv teb chaws txij thaum txoj cai theem tua pib muaj hwj chim. Ntawd kuj yog tau tshaj tawm raws li cov coj tub rog ntawm Yemen tau qhia paub txog rau cov kauj ruam mus ntawm cov tes phom Houthi tsim rawv ntau yam teeb meem kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg. Uas txoj cai tsim tsa theem tua no kuj yog tau cov tes phom Houthi nrog rau nom tswv Yemen thiab cov tub rog txawv teb chaws Saudi Arabia coj thawj kom me tes ua ntej ntawd kuj yeej yog muaj hwj chim ntev li ob hlis. Cov kauj ruam mus no yeej xav rub kom txias tau tsov rog nyob rau hauv sab teb chaws Yemen. Tiam sis txog rau sij hawm zaum no kuj qhia pom teeb meem cuam tshuam rau sib tawm tsam yeej yog tog rawv rau kub ntxhov. Txoj cai theem tua no kuj tau koom haum ntiaj teb ntaus nqe tias yog tseem ceeb kawg nkaus, tsis txhob pub caij nyoog dhau yuav rub kom txias tau teeb meem tsov rog sib ntaus sib tua nyob rau ntawm teb chaws Yemen. Tiam sis kuj qhia pom caij nyoog zaum no txawm tias muaj txoj cai theem tua sib ntaus sib tua ntawm tub rog Yemen nrog rau cov tes phom Houthi kuj yeej yog tseem tshwm sim rau ntau zaug kawg nkaus. Ntawm no kuj qhia pom teeb meem cuam tshuam rau sib tawm tsam yeej yog tog rawv rau kub ntxhov, tau ua rau ntau thaj tsam ntawm Yemen teb yeej tseem tshwm sim sib tawm tsam yam li kub ntuj kawg nkaus. Dhau ntawd nom tswv Yemen thiab cov tes phom Houthi kuj yog sib tawm tsam siab liam mus los txog rau cov kauj ruam mus tua rhuav tshem yuam loj tsis ua raws li txoj cai theem tua ntawm no. Xov xwm hais mus ntxiv, Suav kuj yog tau nquam hu cov teb chaws lag luam ntsis 20 yuav tau tsim tsa kev ruaj ntseg nyob rau hauv ntiaj teb. Ntawm no kuj yog tau tshaj tawm raws li cov coj lag luam ntawm Suav tau qhia paub tag nrho cov teb chaws nyob rau hauv koom haum lag luam ntsis 20 yuav tau koom tes tsim tsa kev ruaj ntseg pab cuam ntiaj teb nyob rau ruaj khov mus rau tom ntej. Ntawd kuj yog tshaj tawm raws li cov coj lag luam ntawm sab teb chaws Suav tau qhia paub nyob rau caij nyoog teeb meem kub ntxhov cuam tshuam rau sib tawm tsam lag luam hauv ntiaj teb yeej yog tog rawv rau kub nruj. Thiab ntawm no kuj yog qhia pom tshwm sim nyob rau caij nyoog hnub 20 txog hnub 21 lub 4 hlis 2022 no, cov teb chaws lag luam 20 tau tsim tsa rooj saib laj los daws ntau yam teeb meem kub nruj kom txias. Ntawd kuj yog qhia pom Suav yeej yog ib ntawm cov teb chaws nyob rau hauv cov teb chaws lag luam ntsis 20. Nyob rau caij nyoog zaum no, kev lag kev luam hauv ntiaj teb kuj yog tog rawv rau kub ntxhov. Tseem ceeb kuj yog Meskas thiab Meskas cov phooj ywg yeej yog tau hnyav tes rub txim loj niam tuaj rau lag luam ntawm tuam ceeb Moscow, vim teb chaws Russia lub tswv yim qhaib rog loj tua rhuav tshem rau Ukraine tau ua rau yeej yog piam sij loj. Nrog rau ntawd Meskas thiab Meskas cov phooj ywg yeej yog hnyav tes rub txim loj kawg niam tuaj rau lag luam ntawm Russia, tau ua rau kev lag kev luam nyob rau hauv ntiaj teb caij nyoog zaum no kuj yog tog rawv rau ntau cov khoom nce nqi siab. Kev lag kev luam yeej yog kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg. Thaum uas cov teb chaws loj tau txiav kev lag luam tuaj mus rau ntawm Russia, yeej yog cuam tshuam loj kawg rau lag luam nyob rau hauv ntiaj teb caij nyoog zaum no. Dhau ntawd Suav kuj yog qhia pom yeej yog nquam hu cov teb chaws nyob rau ntawm koom haum lag luam ntsis 20 yuav tau muaj cov kauj ruam mus tsim tsa peev xwm thooj siab koom tes los daws ntau yam teeb meem kub nruj kom txias rau tom ntej. Uas zaum no Russia yeej yog lub teb chaws tau raug Meskas thiab cov teb chaws nyob rau sab hnub poob hnyav tes rub niam loj rau sab seej lag luam. Tiam sis lawv kuj yog qhia pom yeej yog vam khom rawv Suav thiaj yog lub teb chaws loj muaj peev xwm txheem rau lawv li kev lag kev luam ua ntej cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab Meskas niam tsis tu ncua tuaj rau tuam ceeb Moscow. Xov xwm hnub no kuv muab tham los tso tseg li xwb, kuv mam li tham ntxiv nyob kaj ntug hnub tom ntej rau peb sawv daws tau mloog.